Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Sasa wewe unasema maneno ya kumisbehave na wewe unajua ile maneno umefanya. Mimi nimefanya maneno gani? Unanielewa? Kama ni mambo ya kufanya maneno, nani amefanya ya mwingine maneno? Lakini wewe rais ulisema hautadhulumu naibu wako na hautataka kuona tena naibu wako akipitia mambo kama yenye ulipitia. Ni kweli. Kwa nini anapitia haya yote na umenyamaza tu? Ni kweli. Unajua mimi niliwaambia hata nikiwa wakati tulikuwa tunafanya campaign 2022. Mimi niliambia hawa, mimi sitakubali my deputy akuwe anadhulumiwa, akuwe anafanyiwa mambo mabaya. Lakini hakuna mahali nilisema hata go impeached. Unanielewa? Si lazima tuelewane mzuri. My friend, ama ni mambo gani? Impeachment si kudhulumiwa. Hapana, hiyo ni maneno mengine. Sasa na yeye wakati atataka kusimama, sasa na yeye aahidi. Yule deputy wake amwahidi, sasa sitakubali udhulumiwe na sitakubali uwe impeached. Sasa tusonge mbele namna hiyo. Exercise ndio utagadha utia Waititu. Oh, ya Waititu. Mimi ndio nilikuwa ninafanya hiyo kazi. Na mimi Mayaga iwasheni nimwambie. Hiyo pesa mtatoa kwa freezer. Kwa sababu sasa mbona muweke pesa yote kwa freezer? Hiyo pesa itatumika namna gani? Hiyo pesa nikitoa pale sitakuwa SQ. Haya, ya Alfred Mutua. Sasa ile kitu mimi na try kusema, what am I trying to say? Najaribu kusema nini? Najaribu kusema ya kwamba hawa watu hawa lazima tujue vile tutawapanga, tuweke kando, tujue vile kama ni mambo ya tourism, tujue vile tutaiweka ikuwe sawa sawa. Unanipata? You getting me? Ndoruri efficiency ya kumenya mundu ucio uri aragia ri nigetha thauti iyo ndikae kuriganira ri no nginya uthikiririe ndu ucio wikare uthikiririe ndu ucio nigetha thauti iyo ndikore Gikuyu agikorwo gwi kindu. In fact I always applaud them ku support content ya Gikuyu. Gikuyus are the best. Lakini tuikaraga uguo tukeraga umetutoa mbali bwana. Tumeuona mkono wako. Is content creation paying? Mweri wa Barũthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra, gũtwĩrorera, gũtũrũmĩrĩra, gũtũthikĩrĩria to gũkũ YouTube nginya kũrĩa mwena wa Facebook twĩtagwo Barũthi wa Thayo, kũrĩa mwena wa TikTok twĩtagwo Barũthi wa Thayo, kũrĩa mwena wa Instagram, Twitter nĩta ndikanda kũrumũka nta kũrogwo. Ona Instagram ndimenyaga andũ acio mendaga kĩ exactly, tũtirĩ twahota kũmahe. Rĩu rĩrĩa marĩgĩũka rĩ nĩtwakĩmageithio nao na witũ no mwĩhokeku. Mũthenya wa mũthĩ ngũmĩta entertainment day tondũ twĩna ngũthi cia ũthekania na nĩ njũĩ nĩ wĩiguaga kanitha getagwo comimic, andũ arĩa maragia ta andũ tũĩ, kũrĩ andũ manakorwo ho makĩaria ta mũtigaire president mũhetũku wĩra kana ũritaĩte na akahurũka, mũthuri ti Moi, kũrĩ maragia ta mũtigaire president mũhurũku wĩra still, mũthuri ti Kibaki. Ti aingĩ mũno manahota kwaria ta former president Uhuru Kenyatta. No nĩ wanakorwo na andũ aingĩ marageria hihi kwaria nginya ta mũthuri ũyũ ũrathiĩ kũrũgama gũkũ AU gwĩtwo former prime minister Raila Odinga. Rĩu mũthenya wa mũthĩ ndĩna John Ndisho, nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria arĩa mũno monekanaga mena iheo cia gũkorwo makĩgeria kũ-imitate kana kwaria ta arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa wathani-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ tũkorwo tũkĩmenya maingĩ mamwĩgiĩ na ũrĩa ahotire kũmenya kĩheo kĩu gĩake. Actually kĩu nĩ kĩheo, ti andũ othe mangĩhota kwaria ũguo. Koguo kĩu nĩ kĩheo kĩa tondũ wonaga andũ macoraga, angĩ mekaga maũndũ matiganĩte, angĩ makamemerekia, na kĩu nĩ kĩheo Ngai amũhete. Tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ahotire kũmenya atĩ no arie na ta president witũ, na thauti ikiuma ta yake, no nake akĩambĩrĩria kũtenga. Rĩu nĩtũkorwo tũkĩmenya macio na mangĩ maingĩ. Ĩndĩ mbere ndaya reke ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Aya nĩ ngũthi cia gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Angĩkorwo wĩna cukuru
riu ni marekira terazo mashukuru-ini floor-ini cia mashukuru. Terazo ikiragwo floor-ini, ikiragwo stairs-ini, corridor-ini na guku nja compound-ini o hamwe na faranda-ini. Riu ni marekira mashukuru, magekira makanitha-ini, apartment-ini, flat cia gukomborithia, mikawa, fegi, petrol station, gatagate ga kundu kungi. Ona nyumba iyo raka yaku ya guikara flat roof ni megoka mekire terazo. Aya to kwi batiuka gwikira utari angi kawaida. Wira wao ni wira uronekana koguo ni experts makwendagiria material magacoka magatuma mafundi mao mohigireire kuruta wira uyu magaguthondekera floor yaku igathakara. Ririkana terazo ni part ya finishing ya mucio waku na koguo no nginya rutiro wira muthaka muno. Ni uru muno na ni wira mucongi muno ngirutiro wira muru thiini wa wikiri wa terazo wahota guthukia uthaka wa nyumba iyo yaku na riu koguo wathie warie na Express Terazo Center bisho na mekuruta wira mwagire na muthaka me thiini wa county 47 uguo ni kuhotire handu matangioka. Duka yao nene muno ikuria Eastern Bypass wahetoka kama Kizo hetoka RFH Hospital ni ukona signboard ciao me hau mbere kana metena na beno 0798333000 0798333000 no ananirie nao ndikiririe na kuria mwena wa Konza tondu mundu gwitwo Alfred na kambuni yake ya Hekalu Company Limited irenda mukenya wothe njithia haha nja wa Konza City tondu haha niho riu bururi wothe urorete iguru. Andu ingi matingihota kwigurira Konza City kuu kuragurwo ni thung'ung'u mundu rahota guthi kuigiria kiganda kinene muno makiria no riu haha njari haha niho akenya othe makurire maitho na haha niho tukampite ni tondu niho Zion City Konza iri na haha niho nie gwenda wiki ritho wega na wike mathabu maku mana ihenya ni tondu project iria twinayo itigetie less than 20 plots na ndikoindikirira iraindikirira. By the way haha wa miss Mostly the next project turaigia toko tukiendia 1 point na ni wati muno project turendia 690 cash na 750 installment na deposit ya giriga na igituika ati ni yako tukoro uguo na bande ne andu ingi moete broti inya ndio kiu ni kionereria gia gukwira guku niko turakunengera. By the way Konza International Techno City mena interest na kindu giothe kija wao within 10 km radius uguo ni kuga ithuĩ twĩ ndagĩka 5 to 6 minutes kuma gate-inĩ ya Konza City. We still within the 10 km radius. Twĩmite magana matano kuma Old Mombasa Road and 4 to 5 minutes from the current Mombasa Road. Tukairiga tugekĩra bacon tugatema mabara. This is your best project ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩgũrĩra thaa ici. Ĩna title na thogora ni inclusive. Kana title deed ni inclusive thĩinĩ wa thogora ũcio ndakweo. Na beno duwe na ihenya 0798008008 0798008008 kana ya Alfred 0706002338. Baada magari ukaribishe kijana mdogo. Huyu ni kijana mdogo. Baby my friend. How are you my friend? Niko salama kabisa. Uko poa? Uko namna gani? Mimi niko salama. Wewe unalipa ushuru? Ama ni mchezo tu na kidogo tunajua hii maneno sasa ni kusukuma tu pole. Unajua nje haijakaa vizuri. Okay. Yes. Nje haijakaa vizuri wapi? Unajua sasa unatufinyilia sana. Iko mahali imeinama. Sisi ni wakulima wadogo. Wakulima wadogo na mama mboga. Na si nyinyi ndio tulisema tunatengeneza serikali na nyinyi. Sasa mtukumbuki mlisahau. Hapa hatujasahau ile kitu tunafanya tuko na mpango na tumetenga pesa mingi sana kuhakikisha ya kwamba mambo yenu tumeangalia. Lakini tayari tuko miaka 2 na kwani tamu yangu mlinipea miaka ngapi? Unajua hata sikumbuki tulikupea miaka. Si ilikuwa ya miaka 5 kwani wewe umesahau? Lakini sasa miaka 2 sasa ndio umeanza kulia na bado 3. Wewe namna gani? Yes. Vipi bwana? Good to see you. Thank you muno. Ndake na muno. Na ndio kwaja lauti yaku na ndohana ginya kwaria gikuo ni kumenyera lauti iria. Ana ikoragwo hinya muno ku convince mundu ati ndi mugikuyu. Andu mugande wana kuri uguo. Ndi mundu kuma Sugoi. No riu. Haya, uno dire kamera no geithie mwireri wa Barothu wa Thayo TV. Hello, niriku. Ndahudire ino. Hello, yeah. MC Kibe ama heavy thinker rutu hawo mothe ndi na kaunda mothe nduga njuke ru day yumerie jumire kwiraia ya uguo tukimenya na wega itare na kaunda ino njuke na kaunda ha andu moneta tadoka kometia igoti by the way yeah mabia wita zaka exactly marite maku mothe no
Ndagwa John Kibe wa Ndisho. Okay. Guciarirwo ni hare ugu Kikope girigiri. Okay. Right. Niwe Kikope. Kikope ni ndana koroho. Na mukao ko na huthini witagwo Elementaita Nature Resort. Haria iria-ini haria. Exactly. Riu ni ngiukangite ni aneo muno. Ona ngacoka ningi o hau girigiri. Ngaingira na thiini we ngaingira na kundu kwi mititu na ki. Iyo bururi muthaka. Gucaria ngundu. Na area ni area ikoragwo very prime muno. Exactly. Simply because matereva maingi ma tracks. Iyo ni area yao. Riu hau ni o marugamaga. Koguo na no ya by the way twiri ona thikiriria. Iyo ni area guthina weke investment nene. Utaina kiria mendaga. Exactly. Uthi ugathike hau. Ugathike hau. Na in fact andu ni maiguaga muno ni mathomaga JC ni makaigua Kariandusi ni a Gilgil. Riu Kikope ni yo yetagwo Kariandusi. Kariandusi is another name of Kikope. Yeah. Na le Kariandusi ri. Wenda kuwa ni le Elementaita. Sitikire yo hau. Elementaita ni Kimathai. Okay. Wilted leaves, mahuti kiria mahohu. Oh, by the way ni litare Kimathai. No tithero muri ari kubogoria na ari Kariandusi ri nyamu citu thomaga cie kumaina limestone kindu gigwitwo soda ash diatomite in fact Kikope riu ritio riu diatomite yumaga na fluorspar na fluorspar riu ni na kuu kindu mene riu uhathi kuri we muroreri serious kuri uhathi gwika na in fact andu ni maiguaga thogono imuno thogono i hau rugongo. Okay. Yeah. Wow, that's good. Reitura re gumu muno. Kuguciarirwo haria Kikope. Haria Kikope, ngarererwo hau more than 20 years. Niguo ngigiuka mwena uyu. Wambatire Nairobi ri uguthomera nkugana. Ari guthomera ti kou kuma nathari twende primary. Ithu ciathomeire kindergarten, nursery. Ilikuwa nursery. Nathari primary. Primary tawote. NYS primary. NYS primary. Kule ina pass out juzi. Okay. Yeah. High school? High school, day school bado Gilgil Garrison. Shule zangu nimesomea kwa kambi sana. Alikuwa jeshi. Kambi Wali ki high school ugithi nako? Ndari high school ndaikiri high school 2013. Yeah, form 4. Du ndaigirire set books. Okay. Immediately. Weka set books. Theater. Okay. Tukigotha set books ku. Riu hindi ni iriku? Hede ru ya riu dia hede ru niguo twakorire damu nyeusi akuri cenyu ciari tofauti muno ciari tofauti in fact ni ithu twarekirie na utengano. Okay. Yeah, utengano ni ithu twarekirie na utengano shreds ciathi ya miaka ena ciathi ya ana neta no. Okay. No riu kuma 2013 yathiaga miaka ena ya koguo hindi ukore shreds of tenderness utengano wali na mayai waziri wa maradhi ithu tutiekire yo damu nyeusi ithu njwekire haya kwali na river between yeah. Enemy of the people the play ka Dr. Stockman na Mrs. Stockman na Dr. Rugenda atawadia hata itali biho wali nitoire muno Dr. Rugenda something digiriri kana we ona tiembege maana hata kuoda riri o karibu kuri uri ari rito no tiare rito ta shreds ya rito actually atiriri Dagitari uyu ari shreds ni kana ari enemy of the people ari shreds ni ko kali a bit complicated very complicated na tukire hura stage na kuri andu mari machopi manyitaga ni furori uyu ina andu mithemba koi mundu anyitaga ni in fact I was very lazy guthoma mafuku mau literature ucoke wikore theater riu ndeko ni na riu ndake mega ndu wa mbia na guteka riu acting ya kire pa ukirehwo ni sawa ni sawa ani gyo riu wakoraga riu ni wanyita ibuku riri ukuririra miaka 2-3 uguo no wathomire kifo kisimani okay right kogo damu nyeusi na riri kuringi na utengano uguo kuringire etagwo ate ibuku riri ra Mstaikimea Mstaikimea all right yeah ngire mukuru ni wikagetie to mabuku kipori ya bokono na aria ngire macio twathomire muno na kiritu getagwo maimuna utengano okay anyway it's a long journey so no woka theater ndagutha mwaka havania two terms niguo ndaguthire high school no aku introduce theater
twi cukuru tugika prayers cia form 4 ri kwi group yokite okay ko market magituona tukihura play yo riu matwitire turi atatu okay na tugithie tugioka nginya hawo Kenya National Theatre riu niguo tugika auditions kioneka wa potential na tukiingirio group ini ndaguthire 2 terms only cia high school kuma hau ngeingira teachers training college set books alemeka P1 unaga tuonire kwina mbia. In fact, we were just 2 groups in the whole country. Iria chekaga set books icio. Uthio gathomithie. Tigothome the set books no theater bado. No theater. Okay. Kugo riu ni uthomithio unyite wega nigetha uhote kwact. Ni. Na tu ni gukeigua no cukuru kidogo. Riu kwa avuko riu gutiri restriction nyingi. Kuru urake actira over 18 sasa. Yeah. Gotia kire restrictions nyingi. Shone twahura. Ibuku rietagwo Redemption, kuri rietagwo Natala, Maisha Kitendawili, Dunia Mashaka Makuu, Scarlet Song. Mabuku macio mothe kwact riu. Ndo muko hobby cio no. Rĩo twarehagwo pasho no rĩu cia teachers training college twarehagwo twekaga thikũ igĩrĩ tondũ mabuku mao nĩ maraihu. Okay. Yeah. Rĩu thikũ icio igĩrĩ ũkona nĩ wainũka na kĩndũ mbia nyingĩ we hĩndĩ ĩyo ciarĩ nyingĩ manana. Rĩu gĩcagi mwanake witũ nĩ aimĩrire. Eure tutiake gotharu set books gafio mpaka kitu 2016 hapo. Those are 3 years. 3 years riu ri 2013 niguo Uhuru to maingirire. Riu kwi handu ru twathire akiaria akiuga atiriri ari na guku Western. Akiuga atiriri unajua saa zingine Jirongo anakasirika na mimi kwa sababu kitambo nilikuwa mtu yake ya mkono. Sasa anashindwa mimi nilipitia wapi hapa mpaka lakini unajua my friend ni kujipanga. Ndio kodi dena thauti hiyo. Na nikaanza tu kuipiga huko kwa mashule tukienda kufanya set books, ugajia weka ku interact na ikakula. But how? Lakini sasa iko nimeileta kwa mtandao sasa. Wewe ndio unaweka hiyo imbili atia. Ndio ndio nayo oguo. Kuko nani no ngiri oguo. We kora nayo ri tara ru gwe kuria ndagithire ru ge perfect. Yeah, ge perfect the voice. 2016 niguo inoro ya higurirwo 2015 Inoro TV. 2016 gibindi getagwo Central Comedy. Kia hostagwo ni Jomo wa Nyathira. Ru githiko kiheo show kigutha show yakwa I think ya kerĩ ri niguo ndacemanirie na njamba ĩngĩ hau ũguo. Okay. Riu uria macomedians magithiaga ũguo riu habuskiza hii msari uniambia kani kali. Ngimũria hapo sasa nilikuwa nimepanga pia kufanya Ruto kidogo sasa kuirudisha. Ndio njamba yaje usipige hii Ruto. Hii wacha nikuoneshe mahali utapeleka. Ndukahore ku? Hadi hii usipigie hapa. No he handu ngiguteithia hangi. Exactly. Leo ri tugithie akinengera namba ĩngĩ namba njamba ĩngĩ namba afuke akinengera bado riu tukihuranira gitwo KTN gibindi gitagwo Jameni. Jameni ni kĩo riu twagikoragwo kuria na Shanikwa gibindi kia it was very popular. Na mimi nikijua hata kwa hii serikali wakati tulikuwa tunasimama mimi ndio nilikuwa napikia Shabukati chai ndio tupite. Na bado hawa ndio wanakuja hapa kuniletea mashida. Mimi kama baba yao I'm very interested. Mimi ni mtu ambaye nimekasirika sana. I'm very interested. Very bad. Hiyo ni kitu baya sana. Tukiru tiguru rakigiririe Jameni leo 2016 sasa. Leo getiga stand up comedy leo geigira gifindi. Jameni mwathigwe kandia? Act. Ere gifindi gikoga thazi. The drama. Yeah, drama. No yari muno ya mimic. Yeah. Oh, okay. Yeah, niguo kwari na Raila, kwari na Kalonzo, kwari na andu aingi muno hau uguo. Na 2016 now. Wandike ni kibindi giokaga ni NTV. Gietagwo riri.
kiu gya kumimic gete kibindi kiari common muno NTV gietagwo Mr. Speaker. Nidikani Mr. Speaker. These are XYZ. Oh, XYZ no tuthakite. Eni. XYZ ni ndarutaga thauti ya Waititu. Oh, ya Waititu. Eni. Na ndiri kikira tumanya neta mwana korwo nyamu-ini oria ya riri. Ya these are the guys. Ndikana ukainti ganirega kuma kuo. Kada yo ya ina kibindi Friday hwaini. Imathekari iria guthametha Dr. Kingori. Dr. Kingori dida. Okay. So XYZ wakorwo na thauti ya Waititu. Ndakorwo na thauti ya Waititu kaingi na Alfred Mutua. Yeah, kaingi. Ndaheagwo no ni kwari na Alfred Mutua. No ri gatari kuori. How many voices do you have? Tabe tumenye uguo. Ni haria mundu witwa MC Kibe. MC Kibe riu tinie riu. Ino ya original. Haya, ici igiri aruto ndo kimenya haria warutire ici igiri nacio cioka atia Waititu ri Waititu ni hindi riri kwa riri after maigiro uguo 2017 ithe ndambire kunyitanyitwo hau eni riu tiho twagekire ati ndakegire that kafana andu mamikigi fan nake muno riu afu hindi yo ndari na njuire nene ngimikomio afu ngigutha riria anyitetwo akirwo angani maiyete kiki riu ni ndathire handu nduka-ini nginyita grill agira mundu ni record that time eni haraka bwana. Sasa nyinyi mnataka kunishika mnanishikia titi. Sisi are speaking. You know I have a married couple. Mimi hata mkinishika bibi yangu bado huko hata. That was Waititu. In fact that was the voice ya thongire muno tondå hä ndä ä yo ruto rä u ndiakä na gå hä ndä ä yo ndarä popular koguo Waititu nä ina kaurekles keho ndårakambåra koguo nä rahota kuma wega kä å ndå tu rekles ke må ndå na kå tana ona no ä hå thä kä te gå korwo gä kå he mbeca in terms of takuwa ruta TV-inä ruto XYZ rä u nä yo XYZ tarå nä kwarä ruto rä u Waititu nä yo yanyingä hau muno XYZ ithiaga igacoka igathira hä ndä ä yo tå thia kä hå rirwo akä rä ä gä thira rä toguo Jameni yathirire kä u twarä nä ithira nä kä nä marehaga nyamå icio thä tondå rä ngä content ä rä ä thä inä wa mä gambo ä yo rä nä racogera kwanza kwä ndä gwakinyire 2017 tå kä rwo elections tå kä rwo atä twä andå a code hä rä yo yetagwo code ä tå kä rwo tå rä kå ringana na kä rä a kä rario harä arä a megä tä ire we were writing the scripts ourselves most of the time because ni moguka na skit iyo koguo o mundu ri kuringana na thauti ire araria ri arandika kuringana na kiria ucio angiuga tara character iyo niwe wina no ni wokaga thaigi ukaheo idea ukerwa atiriri umeona Ruto wako pande fulani amefanya hivi tutengeneze au skit sawa mwathondeka haya ya Alfred Mutua na nijikarite iteko mehura. Sasa ile kitu mimi na try kusema, what am I trying to say? Najaribu kusema nini? Najaribu kusema ya kwamba hawa watu hawa lazima tujue vile tutawapanga tuweke kando, tujue vile kama ni mambo ya tourism, tujue vile tutaiweka ikuwe sawa sawa. Unanipata? You getting me? Ndoro ri efficiency ri ya kumenya mundu ucio uri aragia ri nigetha thauti iyo ndikae kuriganira ri no nginya thikiririe ndo ucio wikire thikiririe ndo ucio nigetha thauti iyo ndikore kana no ri character ya ingira ri wikoragwo nawe ni wikiria ati ni hata unatoa skit alafu unapata kumbe the next time ndio atakukopi rogo skit darutire riria Ruto arikiria ari US sasa unajua kulikuwa na hizo mambo za mbona alienda na hawa sasa mimi nikajibu before atoke huko do you know alikuja akaongea 60% ya Kenya ilikuwa kwa content akakopi and that is after a week kwa nirashiragiria kile ngiuga okay lazima tu ukue na ukue umempenda kwanza lazima tu ukue like na toni muro ndire ni wamenya possibility ya kile ngiuga
Neno. Na character yako ingira ginya ukoraga ginya utangiaria. Kwi maundu itatindaga ona ati ngiririkana ati no ginya njugu yo. Itatoka tu yenyewe. Ta gestures ya moko, kulamba lips, hiyo inakujaga tu automatically. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo dockside na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Wauga ante ya hindi no agithie US na ne kwa expect gũka nĩ gũkĩheana at least nĩ kwaria akĩgerie gwĩtetera. Wa mbere kwĩna ndege ino yathiĩ gwatuĩkana na hũthĩra Kenya Airways, especially ya ndege ndio kiugire sasa yari katarika press. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya habari, si ndio? Mimi nilienda na ndege ambayo nilikuwa nimepatiwa na marafiki. You get that? Wewe kwani ulikuwa unataka hata kama chama yangu hii ni maneno ya kusukuma wheelbarrow, wewe ulikuwa unataka nitoke hapa mpaka USA na wheelbarrow? Really? Wewe tuacha mchezo. Atene goria. Ndio wao ndo wao utikana na uti yo pio. Vitisho isiagaga. Kiado ma none tutungana na Itumbi. Akejera mzae what but usibora tu usifanye matusi isikuwe insult ya. Ndio makire mwazo na Itumbi kigo bas. No ona quality niguo ru ndajagie ru kumirehe online light sasa. Okay. Haya muona ru gikanya mwishi wikite ovulate ri. Especially ya kutenga. Ndio poste ndio tukora Facebook. Na tukero ne ndu gimuno. They posted ndio tukero ne ndu gimuno. Reba. Nduma kakambia go video kuga bas. Riu ndini kukenagenaga. At least don't marake na go atirire. Exactly. The impression is getting the right audience. Yeah. Haya, abamenya nani huraga kindu kiria ando mara relate. Mostly if come there is nothing trending about the government di huraga skit hiyo. Yeah. Huraga kiria ndiramenya ando ni meko relate. Ne kariko wana kamuno kaigwa kau no. You've delivered. Nika kutengai wikaria twekire na my dear wife. Hata mimi unajua niko na ration. Wewe tajirate nini? Muhikio sio alukire kotondo baba mama ana recho ona ha. Roiro. Muhotaga kukota kumenya andu acio ate kanio mamwethaga. Ikoragwo coincidence. Hata ndio tunapata. In fact nituruzete nake wira. Na gutire mundu weciragiria ndio twarutaga wira na Victor Naman. Gutire mundu weciragiria ni ahuana recho. Tu siku moja o mwaka uyu tuikaririe uguo. Bado unajua unafuana na recho wewe. Alafu niguo twekire gaskiti ka gwa kunyitwo goko ya happenire ndio bado the time ruto kiriganiro kunyita mutumia wake goko kiri. Au kwa sababu ya US. Kwa sababu ya ndio. Unari ruto ruga gikorera hau tukihura na ikakuwa fit ka receive takwa received vizuri.
Anyway, mwe guts. Thini maundu maya makumimikire tondu dressing ni maundu mara maguiketie mbere muno. Actually andu tani ndiakui na ni ukoraga rimwe ni wega mundu kumenya kiheo giake tondu andu amwe ta ithu tutingikui tigane kiheo kiu maybe set books iti mahi mundu amenyekane muno tondu ni thia build theater. I don't think so. Ito cigira macukuru ri itinahota kuingia thini wa social media. Yeah, true. Niki gitumite wicirie ati now that we've gone digital, that is now your identity. Ito andu ingi ni maremagwo ni gwetha identity yao. O mundu akuona onaga character ya munene. Rais mzuri. Ona gutuika I think social media may bring vitu mingi sana positive. Yeah, tado bado no ikindeithagia kugia mawira wini gikoragwo DMC. In fact that is my na njene to uka hone gira tumenya ka hero ngirutaga andu matigecirie no kumimiki wa coko ikara muci mbeca cioka ni ndeithagia muno kumenyana na andu. Yeah, mundu ena kagongona handu ni ekujita kanjira ya ona kwi nyingi muno njititwo na government officials meko. Yeah, ukithima magongona ta macio ni umimikaga kana kwi aria mekujita kuja kama rais na ngiakanjira kuja kama MC ndio ni wiga kaunda hakuhi in case ni kana ka ni bahati muthi itana kuwa bagi yakwa ndiaga kaunda na ngofia njiru ndiaga so kumambia kumimikiri ungiuga undu ucio guteithĩtie atia tondu he mundu ringi wonaga kona ni bwendede ateithika nakio na arieta president arega gwitwo niki ito tariu hena kadena wina wita ukikei ndirete mwigire ya post ya gaira I think so kiki nake ni aragieta rigathi for so long ona kaba kiki ni ya korori recognize ni rigathi live on TV Rijiji alisema I know there is someone who is making me aregire kumuhaira niki ndio naguo tiguo ru kairetu karia kamuhireretwo Rijiji itikoge maire aigo juga no menya ngatiga ndio kwanza keke ndamuhurie ngiro we no umira we aigo ndio ni wawe tu ito ndiriri kona iroira ri Rijiji akuria mabira ri angiona TV exactly ni wagithirio uguo. So how do you benefit from kwaria na the president? Knowing people and knowing important people and aria magikuhe gigs and all that. Kuhone kuhete connection. Sana. Hata kama maybe ijafika ati president and recognize mahali but nirehaga a very positive impact in my life. Niwetagiria muthenya umwe president ni akahura thimu. I'm positive. Remo ni yale ikawa huko wekete. Lakini najua si saa hizi. Hiyo sasa labda matime ya makampeni na huko. No mwalirie kaundu haha naigua. Mwalirie take. Ambe sasa my friend, sasa unajua sasa wewe ulishakuwa kitu. Sasa mimi sasa ndio ni ule hustler nimebaki kwa ground. Sijui kama unanielewa. Sasa hata ikifika mahali namba ya simu hata uchukue, unaweza omba hata Itumbi hapo atakupatia namba yangu my friend. Kazi inakuwa sawa. Tutengeneze mambo polepole namna ile, tujue mambo itakuwa namna gani kesho. Ama ni namna gani? Ila producer ureke kaurige thariri. Munene no akaigwe by the way. Agwete, you know, let me tell you very nindathikiria XYZs muno. No he andu igwa me perfect gukira ari angi. Thauti ya kukearia taruto ni koragwo almost more than him. Andu ni maugaga agikorwo ti video marerorera ri mundu agikira ka video ko na aja no thauti uraigo ni ukuga. That is it. How do you get the exact voice? Just studying him. I think kuma 2013 hiyo sauti nikiinternalize hadi saizi nime perfect sana. Taro gugure kindo kiama. Unaona vile wana kunja hivi sura aka kafika natokea. Kitambo haikuwa hivyo. Ilitokea tu automatically. Watu wekawira. You know, mimi na mimi ni aroma akendi. Akarete ule yakoragwo hana naingia kwa character vizuri. Githungu kiria giothe huthagira. Exactly. Akwara ri githuri ngira huthagira githungu kana ciugo exact. Rutake my friend. My friend nielewe.
Hakuna wakati ati itakuwa hii Kenya ati ni ya watu wachache. Kwani wewe unadhani sisi ni masquota hapa? Wacha maneno yako bwana. Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Hiyo haiwezekani hapa. Mimi sio hiyo ndoto ya mchana. Yaani tositaka dikato kumeta maneno magumu kaka. Misemo na tarakali za sauti. Ate hena kiugo president yake yari no ginya kigwete. Tari former president Mutigaire Kibaki. He ciugo amenya no ginya ri huthira. Especially script iri yandikirwe yathira. Ngamenya akuma hau. Bas, riu cio no iraji. Agikoko kweja baya utaka kuruta Kibaki wega ni Goni. Goni wa thuita. Tuki exercise iki. But Goni is almost talented na kana thauti nyingi muno. Akiaria ta baba. Akiaria ta weta. Jonjo. Bako alikuwa anaitwa fiti. Oh, that's good. Apart from gukoroni wikaga mimicking ri. Are there people mana gukora makiendo na okuruta wira the same, especially Gen Z. Hena andu mana liguo uhotaga atia na ringi na no mende itondu Kenya wi twendaga kire kindu riu hamu rwenda atiriri ko tangindiririo na ninjari ta munene, you know, that's how we are. Riu thina ri budo kaga inbox akwira ni aje MC Kibe, anambia poa, hata mimi naweza act kama Ruto. Anambia fanya shughuli itajiba, hata si tuma clip. Wodi wakaja si tufanye collab. Sasa tutafanya aje collab? Iko wawili. Nataka hiyo gewajiri atiriri. Ati tunaweza fanya ukiwa Ruto wewe alafu sasa mimi ni kama niko kwa ndoto yako. Ati kwa sasa ikuwe yeye ni kuota. Ndio kwa atiriri. By the way is usanii ginya hareo na tukinyete uguo na followers aria ndi nao ri is a very long journey. Yeah, ni journey umete hana ni njira mundu we do your craft. Yeah, na siku hizi hakuna ati mambo na you must be professional that much ati niguo ti hote gwika kaundu fulani. We have smartphones, we have everything. Yeah, YouTube wetha ngate ni dikata menyire MC Kibe the heavy thinker. MC Kibe the heavy thinker. Tele taka heavy thinker. Ii ndio ndio ndajirima wira ma MC 2018 niguo ndekire ati tareke jurie ndironire page yaku ti nguru muno ya Facebook ni to rekiraga YouTube muno gukira Facebook. Yeah no ndari na page ingi kihako ino ndio gukorera how comes YouTube is strong gukira Facebook kugo ina page ingi actually nikyo kwenda gukona hamwe kiondo ya thimu nigetha confirm na no wega hihi tukiaria horo wigi content creation because that is part of content creation, especially kuri andu aria metagiria gwika maundu manene nigetha tuike content. Umuthi uyu ri YouTube pays you. Haya, apart from mimicking gutiri ndu gwika YouTube niguo nende character ingi onde ka skit ingi okay no ile kuheaga following nene ndiru ni kugo jaja gude ya kumithia tiriri no ginya wethe kaundu unique tondu umuthi uyu igenda gutheka ni thia Facebook gwetha na riu actually kure mwana wa YouTube tondu he kiheo unique apart from maundu maria mangi mothe ungika hari kiheo unique wina kio na kio nikio gwona kwira andu aya urakora mundu no aguteithia kuhingura channel no agakuria thi gwikira ki ati tandora unjire niki kiega nani kana akambiriria gwikira news news iri ni ciena tu irathi kwiyethera advantage ya gukorwo we unique kana gukorwo na kindu giaku andu ni mahota ni ukuonaga flow andu ni mahota kugukorwo na thiko icio na kwi maundu mengi ona ungika ona thiko icio na kindu ta AI hata siku hizi unaweza jicreate hata videos. You create videos akikorwo we mundu wa nature wa create videos through pictures ona pictures ikiria afu ukashi explain is that ukashi explain narration ukashi narrate all right but tatutaririe niki kingi mundu angika thiini wa content creation tondu I think young people matirenda gwiciria na nikio rona mundu akigeria gukofia kaundu mundu ngiareka tondu ukore mundu view urekira tawe
na akageria kwaria ta ruto tawe nĩ kũrĩ ogetha tu arĩre kĩu wĩna kĩo no ndego flow ti unique ti kaũndũ ge gũtũra no nĩenda kũrĩra rĩu ta Ruto personally he is funny so what I try to do I must be funnier than him for my skits to go viral yeah I must be funnier. Ti ate jikara ogwo tunga shoot. Yeah, ni tuikaraga thĩ twina MC Bull, Jabere ya Rasta. Tathoma nayo. Serious? Tathoma nayo. Ko. Ni goboria. Ni goboria na ko. Tathoma nayo kirathi kimwe. Serious? MC Bull. Ala. So ndio yona. Tunasema na hali ya koja ndio hii mundu. Asikire sere break kuire. But the guy is so funny. He's very funny. Yeah, true. Tathoma kadeo. Rĩu twacemania rĩu nĩguo tũikaraga thĩ. Hii joke ni funny. Nikisema hivi ni funny. Rĩu tukaheana ideas. Nĩ weka joke ugathi ũgethikĩrĩria ũkaigua ndĩna ũrimũ. How ti funny. Nginya wewe ndũratheka. Na ndogo me huwa si post. Kwa joke no nginya yambe gũkenia. Yeah. Nigetha yuke tukenie. Creative. Maisha ma creative ni bari tomo. Turimo no thi uguthe joke ukore watheka wi wike. Di mundu ndekaga maundu eika. I must have a team. Na MC Bull no guo nake riu nake agika maundu make. But that was my next question. Do you do teamwork? Yeah. Because you cannot feed yourself. You cannot think that whatever you're giving us is enough or is good. So ni hari ga teamwork ga creative muikaraga thĩ mukorania andu angai ni thiete wega haha toranagia ugu na tondu maite baingi ni okay fine nyu maragika content cia githweri which is good to ni rahota gukinyira kabira ciothe no mundu reka content ya language imwe ngimwira atia in fact agikorwo kwi andu appreciative na content cia vernacular ni Gikuyu very up. Rore andu ta bote aje kahiu. You see? Tarora tu content creators age Gikuyu. When reception ni muno. Yeah. Gikuyu agikorwo gwi kindu in fact I always applaud them. Ku support content ya Gikuyu. Gikuyus are the best. Who is a content creator? A content creator is somebody who can create something and show people. Yeah. Not necessarily ikuwe comedy. Yeah. Si lazima ikuwe comedy, hata unaweza anza ku advise watu. Ukicompare quact content creation of course comedy is part of acting. Niki kingire hawega gukira kiria kingi kuri andu ingi menda bodi nyenda gutuika actor mugishoot movie next mujikire angimenda stand up comedy no ni hari content creation niki kirari ha amongst all etondo content creation you can choose to sit yourself and create content we wako akino nginya wone andu marashoot movie stand up comedy no nginya witikirike kuri andu matheka we na igo Kenya nyamu ino aragwitaga magutheka no waga wira exactly kwaga kundu gurashoot movie we nduri wira so if you compare between the three oge encourage ndo ya themeke atia kana machuzi riko ni njugaga atiriri gutire tangiriha but every day is a learning day. So kiria waji aria gikorwo we actor ni kumaanisha you can create something no uthondeke kaundu na we na smartphone in fact mundu urona aragutext via WhatsApp na smartphone riu agikwira ndoi handu ha kwanjiria ona na umurie ka thimu yaku kari ya gwika athi ni kuri andu marauga itakire kamera yake tatu thimu ithirire na kamera yes so as you go by you go improving koguo ndiahotara gũkorwo na macini nene nigetha ndĩyandĩke no nyambie na gathimũ gakwa ngeyoaga video guo ngakagotha TikTok rĩu tathi ũrore mbica iria rĩu takĩact Waithito yakwa ya mbere I think it was 2019 yeah tukĩact na MC Bull video citũ cia mbere wone the quality Omuthi muthiete mu advance ndio tajuta kwanza na thimu yetagwo Technospark 3 yari yakwa Bulu na kababe ndiatigite agurite thimu njega ndikwenda gutinda kugia gwathiriria ndikoma huthagira yaku ndikoma huthagira yakwa ni ndathi Bulu aina kwa ugisha kifurani kambe ugatendaga kwehera
Ana muri bro. Ndio bado wasandukire. Agire tuikara gogo tukeraga. Wewe umetutoa mbali bwana. Tumeuona mkono wako. Is content creation paying? Of course. It can pay directly or indirectly. Content creation iteithagia mundu naki in terms of payment. No korwo hi content ire rekera ndirakuriha muno no he maundu mangira gwikira. Ni mariko ni ta mariko macio. Rutani today ni ureka content creation. But to content creation, out of the content creation he maundu mangi mabata wikorete na mo ni undu wa content creation. Ruta, in my MC career, kwa MC dajiri 2018, professionally, mohikine, so there are so many inquiries. Okay. Yeni. Tado modo ni yako, this guy can do this. Nice. The following you have. Oyo muthenya no post kendo wane gutiri modo wa view. No rusho wa post kendo kengire ukona 1 view. Rusho uloge ukona 3 views. Ugothi wa batirite ugo. Yeah. Na in fact bado unaweza omoka once. Unaweza post kitu na iende viral. Ngoja, ona kiria mundu eka atari serious. Karigo mama igo. Content creation ni nditu rekai ndimwe andu ngai. Ini ni uguthaka kanyamu ukakaini best ukahurira kamera cia hinya ici reto red camera. Ithano. Magai. Watare hamuthie. Hege ndo na musika urutite Tanzania. Othiginaga. Ni shite ya Diamond. Uginake ri. Oe gathimo agobe munyonyo. Agobe mita. Omuthorire ri. Morito. Regothia woguo. No so many clients by the way. Ni dictate kana maundu ma MC sound and DJ. Niko na sound. Yeah, niko na sound. Kwa best Kiambu. Anai sound? Of course. Visit me one day. Hapo Kiambu opposite. Kwa soko hapo opposite. Uko na ofisi hapo? Ofisi iko hapo. That's good. Kwa mundu ngeda sound no agwiti. Sound entertainment package. DJ sound na MC. Na ureka kujene kire ndi gujitagiro mera maingi ma MC jarega. Ukirina na ya mundu wajithite ndigirika no ndiramwani tiendaga mawira macio. Rifami tupige kazi safi. Na watu wanaweza ni ukitaka kuconfirm ugathi ha social media ni ciakwa Facebook, TikTok, Instagram, YouTube. Niko no YouTube digipostaga muno ni undu wa copyright cia music and all that. Yeah. Ukienda hapo utaona what we do. Wow. What we can do in your event. Yeah. Very good. Ndĩreciria uguo nĩ wega. Nĩ njũĩ tũkũheana namba yaku tũkĩrĩkia. Exactly. But tũgũtheka mwaka mũnene tũngĩrĩkĩrĩria. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza. No ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Ladies and gentlemen, it's been a pleasure, and I always urge all Kenyans tushikane pamoja, kwa sababu kama sio mimi na wewe hii Kenya yetu wewe iweze kusonga mbele. Sijui kama mnanielewa. Na vile vile hawa watu wote ambao mnaona, sijui mwingine, unajua nilisikia yuko mtu alikuwa anasema ati sijui tuguze hapa tuache hapa, tuguze hapa tuache hapa. Mimi my friend nilimwambia hiyo ni ndoto ya mchana, hiyo haiwezekani.
Wewe ukienda hospitali wewe ndio unaanza kuambia daktari ati mimi naumwa na kila mahali lakini usiguze hapa. Unanielewa wewe Barodhi? Unaelewa hiyo maneno? Sasa tukae mzuri, tukue gangari na tujue ya kwamba sisi sote lazima tufanye kazi mzuri kama serikali ili 2027 tena tukuje tuombe kura hapo, tujue maneno namna gani tupeleke Kenya mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki na ninawapenda sana. Thank you. Lakini wewe rais ulisema hautadhulumu naibu wako na hautataka kuona tena naibu wako akipitia mambo kama yenye ulipitia. Ni kweli. Kwa nini anapitia haya yote na umenyamaza tu? Ni kweli. Unajua mimi niliwaambia hata nikiwa wakati tulikuwa tunafanya campaign 2022. Mimi niliambia hawa, mimi sitakubali my deputy akuwe anadhulumiwa, akuwe anafanyiwa mambo mabaya. Lakini hakuna mahali nilisema hatakuwa impeached. Unanielewa? Si lazima tuelewane mzuri. Ama ni impeachment si kudhulumiwa. Hapana, hiyo ni maneno mengine. Sasa na yeye wakati atataka kusimama, sasa na yeye aahidi. Yule deputy wake amwahidi sasa sitakubali udhulumiwe na sitakubali uwe impeached. Sasa tusonge mbele namna hiyo. Anyway, Kiagwire. Yone nyingi. Ajua nilipiga hiyo skit watu wakaniambia hata wewe tutakusalimia sasa. Ito ndio mmoja watu kawe na abia kuitata atendele kwa impeachment. Sasa mimi wao wananiekelea tu, mimi si kusema mahali ati hata kwa impeached. Mimi nilisema ndio hata dhulumiwa. Wewe uliona alidhulumiwa na nani? Hakuna. Mimi ahadi yangu nilitimiza. Maneno ni mingi. Gairi mwaoga ku. Thank you muno mageria na nejo no rigiuka na uniform na mwoka na lecho hindi yo. Rio gutua guka ndogoke wiki. Na ni kama ugikuyu. Oh. Yeah, she's a Kikuyu. Niki ekaga? Akaho mwandike na hau goroiro. Okay. Yeah. That's good. Murendera musharia mwoka nake muthenya umwe tuguthari umwe na uniform. Exactly. Na kakitenge kalia gake. Ena katenge kathaka muno ndiramugurire. That's good. Gakoa pisha deputy. Haya, tuwe namba ya thimu ni ndo mundu ungienda services. My number is very simple, 0727 673 128. That is my official number. 0727 673 128. Atowera wa MC wena brand ukwenda kwa advertise, hit me up. Alright. Business. That's good. Yeah. Riu na yego gutuma kuri code metagwo Express Terrazzo Center. Uthie hau ekati. Ndamenya riu kwa sanda ya nyumba cia housing. Ni riu President, ni hata nyumba cia housing. Na tulisema unajua hii manyumba hii ikifunguliwa tunakuja tunakufanyia housewarming. Sasa ngoja. Hizi nyumba za housing usupport wakulima wadogo. Lazima. Sababu hizi nyumba lazima ziwekwe terrazzo. Si usupport wakulima wadogo wa Express Terrazzo. Hizo nyumba ni mingi. Tutengeneze nyumba pale kwa sinki na kama mzuri, wapi kwa floor namna hiyo kwa stairs hapo. Hiyo terrazzo ni ya mkulima mdogo. Mimi nitatembelea hiyo mahali. Lazima tuinuane kama wa Kenya. That is it. Unanielewa? Pin mimi direction, mimi nitaambia watu yangu tusonge pale. Na wakiona magari kubwa kubwa sasa wasipotee sasa wajue ni sisi. Tunakuja na Recho. Yeah, tutakuja my friend. Thank you so much. Nashukuru mazee. Barikiwa sana. Doing a very good job. Asante sana. Yeah, tuendelee namna hiyo. Nino kuthina bena go support kule social media. Ningena ngepost nya muto wakitu ni nto guthikia ndo. Of course ni megukurumirira na muno makiria keheo kimenyakane ni andu ingi na thank you for using Swahili because if you tuhuthagira Gikuyu ri no tuko limited tukiri unlimited to limited acha Gikuyu giakwa ri ni ndia kurende wa girigiri riu ni ndireirwo kuna mathai githi kalenjini tukimenyera muno kwa ni wana mu mathai nduhana mu ko fiyo ni ngoria muthe ni hana mu mathai
Tuwe ndakurora wega. Bebe ndo hana mugikuyu na hani. Riu ndereirwo rako. Riu gikuyu giakwa ne gia. In fact ndajiri kumenya gikuyu wega rĩrĩa station cia gikuyu cia mbirigo. Nĩguo ndambĩrĩirie gwĩbundithia gikuyu. Tondũ rĩu wĩ cukuru nĩ gĩthweri. Wĩ kũ nĩ gĩthweri. Yeah. Okay, thank you so much. Asante. God bless you. Tuendelee namna hiyo. All right. Thank you. So thank you so much Murali wa Farodhi wa Thayo TV. Tumana MC Kibe, the heavy thinker. Nano wake igwa kiheo nige guturagira njira kiheo no gikuhe gya kuria gatagate ka maundu mangi maingi. Tafadhali no kurugamirwo ni Express Terrazzo Center na before ngurite rugamirwo ni Express Terrazzo Center no gagurikane kuria YouTube mucarie tagwo MC Kibe, the heavy thinker, na kuria Facebook ni MC Kibe. Mucarie usubscribe YouTube yake na muforo kuria mwena wa Facebook. Tore na rugamirwo ni Express Terrazzo Center ashobira wao ni wa gwikira terrazzo guothe bururi-ini ona mangitiro nyumba ici cia housing cia thirikari no megwikira gutire handu matangikira riu gwiciria cio marakiruta mawira macio no mamete nigetha moke mamekire terrazzo handu hothe thiini wa nyumba icio. Actually we oraka kanitha, we oraka shukuru, we oraka apartment, we oraka flat, mwisho waku wa gwikara thibitari fegi ndio fataire kwaria na Express Terrazzo Center nigetha moke magwikire terrazzo. Mendagia material magakurehera nginya site na rori yao na toro uguo magacoka magwikira installation na matire goro. Kahindina gaka mena offer njega muno makiria ya thiguku ya Christmas nitondu weroreta gukinya riu ni jonio kwaranĩria na ukwetukira namba ya thimu 0798333000 0798333000 kana 0798008008 makoragwo haria Eastern Bypass wahetuka RFH Hospital area ya Kamakis hau mbere ni ukuona duka yao ni ukuona signboard duka yao warorete na farafara dikiririe na ndeto gukwete cia kuria Konza Zion City Konza nguririkani bro titigaire less than 20 ready ya 690 cash 750 installment a deposit of 100k na ire jawa Konza City kogwa ikoni koda guka jawa Konza International Techno City riu rafatara kwaria na namba 0798008008 ndine mundu maingi muno ingikwira megie Konza International Techno City no handu handire gutariria hatu ndingirikia nigwenda guka inbox yakwa gutariria kahora kwetukira 0798008008 undu ucio korwo ri mwega 0798008008 undu ucio korwo ri mwega. God bless you so much. Asante sana. Bye bye. Thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu Hekalu Properties Limited ni tukumatheirio ringi turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza karibu thiini wa Zion City Konza no ndagika 45 kuma JKIA ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotish ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya shiringi 100 icio ingiurihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo thogora uyu ni inclusive of title deed. Gutire kwaiguikana thogora ungi toyu Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhurire thimu riu wigwatire gaburoti ka raithi Konza namba ni 0798008008 warie na Farodhi kana 0706002338 warie na Alfred uria niwe CEO Zion City Konza. Itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigage ritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyo
kĩngĩnyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.